Kgomo tseo Basotho, kgomo tseo le manamanatseo. Video yana re tla ntshetsa puisano ya rona pele ya mabapi le nonyana e bitswang kgoho ya dira. Kgoho ya dira ke mofuta wa nonyana ya bosiu e selang le ho lokolwa haholo ka kgitla ho feta motshehare. E a sela le ho tsamaya motshehare empa e atisa ho otsela hobane ke nonyana ya bosiu e robalang motshehare. Hobaneng ha ho thwe ke kgoho ya dira? Nonyana ena e bitswa kgoho ya dira ka lebaka la hore ho lla ha yona motseng ho ne ho hlola lefu ho ya ka ditumelo le tsebo e itseng e neng e tsejwa ke Basotho ba kgale. E tshwantsha le kgoho hobane ho lla ha kgoho ke sesupo sa ntho e itseng. Ho lla ha kgoho ke sesupo sa masa, meso kapa hoseng, e leng nako ya ho sa ha bosiu. Ke ka ho maelana a Sesotho a reng nako ya meso ke ha kgoho di lla kapa ha dikgoho tsa pele di leka. Phapang ya nonyana ena le kgoho ya lapeng ke hore yona e lla ka kgitla ka nako e letetsweng ke sehili. Modumo wa kgoho ya dira ke o latelang. Taba ya hore ha se kgoho empa ke kgoho e tswa kae? Taba ena e tswa kutlwisisong ya hore lentswe kgoho ha se kgoho empa ke kgoho. Kgoho ke lereo le tswang ho ketso ya ho hoa, e leng ho hoeletsa. Empa nnete ke hore ha o jwalo. Pherekano ena e bakwa ke ho se tsebe hore mantswe a Sesotho a ngotsweng a ka honyetswa e le hore a kgutsufatsa. Re tla sebedisa ngolo ya Lesotho e le hore re le tele mohlala. Ha o sheba mopeleto wa lereo kgoho ya dira, lereo leo le ka honyetswa la fetolwa kgoho ya dira. Batho ba sa tsebeng ka ngolo kapa mopeleto wa lereo lena ba atisa ho le eketsa ka hore ba kenye o e nngwe hape, ba re ke kgoho ya dira. Empa ho se jwalo. Re tshepa hore re tshetlehile taba ena ka mokgwa o hlakileng le utlwahalang. Ho fihlela rabelana makumane a taba ya Sesotho hape Basotho. Ha di bokwe.